Lambâ' nèka secara akal ta' maso' hadis. Masa' bâdâ hadis ta' èbhâjângin? Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-masjidu gharibun fima baina qaumin la yusalluna fi." Masjid nèka bhâkal asing, masjid nèka bhâkal anè, masjid nèka ta' pantes. "Fima baina qaumin la yusalluna fi." Mon masjid nèka ta' ètempatè abhâjâng, mon masjid lo' toman ètar-èntarè. Ternyata mangkèn taon 2021 sareng Allah èpapaddhâng. Ternyata masjid ta' èentarè nè bâdâ ongghu mangkèn. Nèka napa ènggi? Bâdâ napa tadâ'? Ya, Kanjeng Nabi sè adhâbu kèngèng 1400. Nanti masjid itu akan aneh, asing. Kapan? Ketika masjid ta' toman èentarè. Mangkèn Madhurâ, alhamdulillah, aman, bi' kèng mon è Jhâbâ mangkèn nèka masjid. Paghârra ègembok, èberri' bâcaan. Masjid ditutup untuk umum, untuk sementara waktu, sampai pada waktu yang tidak ditentukan. Semua masjid di kota-kota besar, paghârra èkunci, labângnga ègembok. Alhamdulillah, è Madhurâ ta' sampè' saka'dinto. Amin, Allahumma. Coba, è Torjunan bân Macaja, bâdâ masjid, paghârra èkunci. Adâ' jhâng masjid tadâ' paghârra. Apana sè èkunciyâ? Èkunciyâ labângnga, labângnga lo' dhâddhi ghi'na. Bân polè makè bâdâ labângnga, jhâ' cendhèlana abukka'. Apa ghun maso' dit, pokok mon la bân rèng Madhurâ nèka adâ' mennengnga orèng, Bu. Mangkana sokkor dhâddhi rèng Madhurâ sampèyan. Mangka laèn kabbhi masjid èkunci, rèng Madhurâ ta' nèng kunci. Apana sè èkunci jhâ' dhângan adâ' labângnga masjid. Kala mon ka rèng Madhurâ mèkkè polisi nèka bingung sè ngadhebbhâna. Ta' èbâghi ka Sorbhâjâ, èambâ' è Suramadu, nyo. "Pak, mau ke mana, Pak?" "Mau Surabaya." "Punya surat swab?" "Ta' andi', Pak." "Andi' surat vaksin?" "Marè vaksin?" "Ghi' ta'." "Aswab ghâllu, Pak." Ètanya'aghi polisi, "Sampèyan marè aswab, Pak?" Èko. Cengngeng polisi ètanya'aghi dâ' iyâ. Nyambit polisi, "Sudah, Pak, saya sudah swab." "Kemma sorat dâ' èko?" "Ada di kantor." "Iyâ, padâ andi' bâdâ è roma èko." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Baharuddin sè sanget abdhina amolja'aghi, abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Hariri, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Ilyas, jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Tor ta' kalèp sadhâjâ para masyayikh, rombongan sè dhâri mantan lakè' dhâri Torjunan, sè hal ka'dinto dikoordinatori oleh Kiai Haji Muhammad Tinggal, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè alèngghi nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Tapè dâ' ka sadhâjâ, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran-jajaranèpon. Tor jhughân Sohibud Da'wah, Sohibul Farah was Surur, ghi ka'dinto Bapak Solla sareng Ibu Fusia, sè ka'dimma kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara resepsi pernikahan otabâ walimatul arus antara kedua mempelai, Ananda Sila Olivia kalabân raka tercintaèpon Zainal Abidin. Samoghâ'â dhâri kaduwâna ka'dinto sareng Allah èdhâddhiyâghi jhudhuwân sè barokah, sè langgheng, bânnè coma apolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat sareng Allah ta' èpasa-pèsa polè. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Kaulâ sareng ajunan kasempatan mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dhâlem kabâdâ'ân sehat. Ka'dinto nè'mat sè palèng rajâ. Karna mon enga' ri'-bâri'eng Madhurâ macem ta' èkadhumana, jhâ' è man-ka'emman rèng matè, osom rèng matè jhughân macaja ènggi. Torjunan ka tèmor insyaallah padâ, ènggi. Compo' dân kaulâ, alhamdulillah lastarè. Kèng ka tèmor mangkèn nèka Mekkasân Songennep nèka mangkèn nganam. Karna langkar sakè' nèka ri'-bâri'eng ètoro' dhâri bârâ' ka adâ'. Kaulâ ri'-bâri' kaonjhângan ka Mekkah, sanèka kanto ghi' bânnya' rèng matè, Tat. È Bhângkalan, è Bhângkalan marè ca'na kaulâ. Mè' marè kaadâ', yâ èngghi jhâ' Bhângkalan sè nganam dâ'-adâ'. Dhâddhi mon molaè dâ'-adâ', marèna dâ'-adâ'. Malah dhimèn Kalampès Nyaksakan nèka termasuk mengadakan lockdown pertama kali. Ka tèmor, ka lao' ghi' adâ' orèng sakè', untuk Kalampès Nyaksakan nèka sudah mengadakan lockdown parsial. Aberri' bâcaan, Nyaksakan dan Kalampès mengadakan lockdown parsial. Sè è lowar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem. Mè' aghellâ' sampèyan, Bu. Lockdown. Tor sakalangkong. Alhamdulillah. Ètemmo jhâ' cercer tello bâddhâ sè èbâghi nè. Anèka mon sampè' ayabi ta' osa toron. Tat catet è attas marèna ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto kaulâ sareng ajunan sampè' mangkèn sareng Allah èparèngè omor torè syukurin. Aponapa sabâb? Kaulâ bân panjhennengngan èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng sè lanjhâng omor. Karna mangkèn nèka sampè' bâdâ daerah lao' nèka, Bapak Ibu hadirin, sampè' rèng matè ta' ollè èsèyarraghi. Anapa? Mon sè matè èsèyarraghi, sè sakè' matè. Ngejjhit ka dâri tako'. Jhâ' mangkèn nèka kapan sakè' jheddhi' makè ghulâ pas tako' matè èngghi. Anapa? Bânnya' ghâllu rèng matè. Torè du'aaghi sè ghi' bârâs nèka mandhâr ta' sakè'a kèya. Sè sakè' mandhâr ghi' bârâssa. Sè la sèdhâ du'aaghi husnul khotimah. Sè ghi' odi' nè, mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Sapa ngoca' amin ghi' buru budina? Dâ' emma mon ta' matè, Bu. Adhu, jhâ' mangkèn nèka orèng kadhâddhiyân bânnya' rèng sakè' dâgghâ' pas ngoca', "Pokok kana' satèya jâ mon ta' sakè' andi' otang," èko. Alhamdulillah, ghulâ marè majâr dâ'-adâ' èngghi. Abâca ghellâ' mon sè ghi' ta' majâr tè-ngatè, Bu. Bhunten, mandhâr terros ta' sakè'a ghi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto, aslina ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka odi' è sèttong zaman. Sè zaman ka'dinto ampon dâpa' sadhâjâ ponapa sè ampon èjhânjhiyaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Dhimèn, zaman-zaman sè mangkèn nè èghârâsa'aghi nè-bânnèyan lambâ' nè ghi' tadâ'. Makanya pantes Rasul menyatakan, "Khairul qurun qurni." Zaman terbaik itu adalah zaman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. "Tsumma ma yali, tsumma ma yali, tsumma ma yali." Maka salastarèna zamanna Kanjeng Nabi, zaman sè noro' bunte' dâ' ka zamannaèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Zaman terbaik, zaman Rasulullah. Rasulullah nèka adhâbu, "Kata'saèyan nèka ombâr, kata'saèyan nèka muncul nanti di akhir zaman." Makana Kanjeng Nabi nèka sering adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati," nanti akan datang zaman di akhir kepada umat-umatku. Dhâddhi zaman sè ta' patè saè nè bi' Kanjeng Nabi pastè ya èdhâbuwi kalabân dhâbuwân, "Saya'ti zamanun." Budiyân. Zaman Kanjeng Nabi malah bâdâ sè èdhâbuwaghi ghi' tadâ'. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma." Bâdâ duwâ' kalompo' è naraka sè ètengalè bi' Kanjeng Nabi ketika Isra wal Mi'raj. "Lam arahuma." Satèya sèngko' ghi' ta' ngatèla'. Zamanna Kanjeng Nabi ghi' tadâ'. Kèng è naraka ampon èkatèla'. Ca'èpon Kanjeng Nabi orèng rè sè bâdâ budiyân. Ternyata mangkèn essèna hadis nèka bâdâ. Karna Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Pasèra orèng ahli naraka sè è zamanna Kanjeng Nabi nèka ghi' tadâ'?" Kèng è naraka bi' Kanjeng Nabi èpangghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Nisa'un kasiyatun ariyatun." Bâdâ orèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang. Bâdâ napa tadâ' mangkèn? È zamanna Kanjeng Nabi tadâ' rèng juwâlân lejing rè, Bu. Ta' ènggi, Ka'? Mangkèn alhamdulillah bâdâ. Aslina lejing nèka kalambhi dâlemman, kèng bi' sè ngangghuy pas ta' èberri'i lowaran polè, langsung lejing ètto' sè èangghuy. Lebur mon pas sè ngangghuy bâk semalempo, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Jhâ' ghellâ' grupna sampèyan sampo dâ' iyâ. Kaulâ toman pangajiân dâri Bhângkalan bâdâ maghrib ngallè ka Katapang, lèbât kanto nèka tèmor. Sebelum maghrib kaulâ bi' semmo lapar, ambu è Nyowates kaulâ ngakan. Ngakan nasè' ollè saparo, pas bâdâ rèng binè' mellè nasè' jhughân. Kalambhiyân kettat, calana'an lejing. Ta' anrogâna lejingan bâriyâ. Kaulâ sè ngakan jâ pas rèpot dâ' emma' acang kaulâ nè. Mella' paddhâng tongkèng iyâ. Meddhem nasè' tako' teppa' ka èlong ènggi. Kèr-pèkkèr kaulâ pola jâ' mèngos adhep dâjâ, èpèkkèr polè, èman ta' èjhelling karè bâdâ. Apa jâ' ghu ta' lebur bi' sampèyan, Bu? Apa jâ' ghellâ' makè kè'-lakè' mon bâdâ sè ngoca' ta' lebur, naghin vaksin sampèyan. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah," mon lanjhâng ka naraka nèka pastè senneng manossa. Ta' sèra apa ghun ka maksiat nèka lebur. Lah, ternyata zaman-zaman yang dinyatakan Rasulullah mangkèn nèka bâdâ. Malah sè lebbi nè-bânnèyan polè, dhi'-bâring. Dhi'-bâring kaulâ kaonjhângan ka Sumenep. Maso'a dâri Sumenep ka Jhâlân Poros nèka mobil kaulâ tèghâ macet, bi' marghâna bâdâ orèng maca burda aoncoran. Aoncoran cè' rammèna. Ternyata sè aoncoran nèka apolong lakè' binè'. Sè binè' neng sè adâ'ân, sè lakè' neng sè budiyân. Ghulâ mèkkèr è dâlem mobil, nyaman ca'na ghulâ maca Burdah dâ' iyâ rè. Colo' ka Burdah, mata ka bengkong èngghi. Bâbânnè ta' ollè maca Burdah, kèng mon maca Burdah, jhâ' apolong lakè' binè', tako' niyatta ka'dinto nolak bâlâ, tapè justru ngonjhâng musibah sè lebbi rajâ dâri ajunan Allah Subhanahu. Èngghi, jhâ' dhing mangkèn corona la ghi' ta' marè la èisuwaghi bâdâ to'on, ca'èpon. Èngghi, katorjunan bâdâ isu to'on kèya. Bâdâ rèng ca'-ngoca' kapan èjâwâb matè. Bâdâ rèng lok-ngolok kapan èsambidin robbhu, sè nèka. Akhèrra sokobâna ri'-bâri'eng bâdâ rèng lok-ngolokan, sè lakè' bân sè binè' è dâlem roma tako' sè nyambidhâ, pas melkot ka dâlem kamarra. Enjâ' ghi' lagghu kapan kalowar, alhamdulillah, sepeda motorra èlang. Adhu, bânnè to'on ta' enjâ'. Mangkana jhâ' ko'-tako' ghu-ongghu, ghi. Ka', sampèyan mon sèng malemma bâdâ rèng alok-olokan, mon sèng malemma bâdâ sowara, jhâ' pas buru. Palebbi sampèyan ta' èjâwâbhâ, tako' teppa' ka to'on, entarè lèka, tako' teppa' ka malèngnga sapè. Tegghu dâlem roma, tegghu dâlem kaca, jhâ'. Sè asowara bâdâ orèngnga napa enten? Mon tadâ' orèngnga, berarti nèka sètan. Mon sètan bi' sampèyan maca'aghi ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Nèka èbâca pèttong kalè. Mon lakar sètan, mon èmaca'aghi ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu," èbâli'i pèttong kalè, sètan nèka bhâkal buru. Padâ sampèyan makè lèbât ro' embong rè, Bu. Sampèyan lèbât ro' bong-embong, pas macem tako', macem bâdâ sètan, mè' jâgâ buluna kolè'. Sèng malemma, maca ayat kursi sampèyan sakalèyan, "Wa la ya'uduhu," bâli'i pèttong kalè. Maka mon sampèyan maca nèka, sètan nèka buru. Mon sampèyan marè maca, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Iyâ, mon tako', jhâ' la neng-enneng, boy. Ghi, dhâddhi jhâ' kor-mokor nyèmpang, Ka'. Tako' padâ bi' sè kadhâddhiyân bi' sokobâna. Dhâddhi tegghu kalowar, mon tadâ' orèngnga. Berarti sètan, maca'aghi ayat kursi. Kèng mon sè asowara nèka bâdâ orèngnga, bi-lebbi pas orèngnga maso' ka kandhângnga sampèyan, ayat kursina sabâ', kursina pentongaghi ka cèthagghâ, jhâ'. Ajâ malèngnga sapè. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dân kaulâ sareng ajunan mangkèn odi' è zaman fitnah. Sehingga dari hadis Kanjeng Nabi ghellâ', "Tsumma ma yali, tsumma ma yali, tsumma ma yali." Pemahamannya, sajân kabudi zaman ka'dinto ta' kèra sajân saè, zaman ka'dinto sajân rosak. Cuman, kaulâ sareng ajunan bhunten ta' putus asa. Meskipun zaman mangkèn è man-ka'dimman ka'dinto ampon bânnya' kata'saèyan, torè anyo'on ka Allah sè partama. Kaulâ sareng ajunan sè ghi' bâdâ nèka bi' Allah mandhâr èjâgâ'â. Amin, Allahumma. Dân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, mon ghi' anyama arèng Madhurâ, insyaallah salamet. Amin. Anapa? Sè partama, satu-satunya tempat di dunia, bukan cuma di Indonesia, yang mulai dari ujung piring Bangkalan sampai Dungkek Sumenep Islam 100%, nèka cuma Madhurâ. Laènna nèka tempat nèka sudah camporan, kèng mon è Madhurâ, insyaallah Islam 100%. Amin. Abhâjâng kabbhi, ngajhi kabbhi, apasa kabbhi, hajji kabbhi, kèng 2 taon ta' mangkat la nèng nèka. Èngghi, kèng mon masalah hajjina kan hajji kabbhi kaulâ bân sampèyan. Pola ta' dâpa' ka Mekkah sè è bârâ', entar ka Mekkah sè è tèmor lèka. Mekkasân. Jhâ' mangkèn notop, Bu. Kè coma enten, sampèyan nèka aslina bâdâ ghânjhârân sè padâ bi' ka Mekkah Madinah, ghi. Wong tempona mantan bi' kaulâ èkabâlâ'â. Rèng lakè binè', dâ' emma mè' adâ'. Mari kèdingngaghi, wong. Rèng lakè binè' nèka kan ibadah kabbhi, ta' èngghi? Sampè' èdhâbuwâghi kèng mantan lakè' negghu' ka tanangnga mantan binè', "Tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima." Orèng lakè' negghu' tanangnga binèna, nèka maghâgghâr dhusa. Dhusa nèka nyapcap dâri ghârighi' padâ bân ghilina aèng. Mangkana ro' tabiru, bânnya' kaulâ nemmo orèng lakè' tanangnga sè binè' ètegghu' èpasekken. È ro' pasar Robatal è Jelgung, ètegghu' tanangnga binèna, ètanya'aghi, "Mè' ètegghu' tanangnga binèna, Ka'? Ma' lè ngalto' dhusana?" Nyambit sè lakè', "Bânnè, Lè', arè mon toro'aghi dâ' karèn pèssè sè abâlânjhâ èko." Pon. Sè nomer duwâ', sampèyan mon terro ollèya ghânjhârân ka Mekkah Madinah, mangkèn kan ta' bisa ka Mekkah Madinah, ta' èngghi? 2 taon, lambâ' èteppa'na lockdown, mangkèn PPKM, taon dâteng IPS, Penjaskes, Geografi, Fisika, la pasang kabbhi èngghi. La ta' man-toman. Mon bâdâ orèng binè' pas kasokan nyèyom ka adâ' ka sè lakè', kor lakèna dhibi', Bu. Jhâ' kor macowet sampèyan. Nèka padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Nèka, Bu, sampèyan mon nyèyom Hajar Aswad aslina nangghing 30 juta modalla. Coman sampèyan mon bâdâ sè gratis, anu napa mangkèn mangkana ta' bisa. Ghi, bânnè mantan anyar tok, nèka makè mantan anyar satengnga alpo' nè padâ. Makè mantan laju, Ba, padâ, bi'-bibbi', obâ', emba. Mangkana sampèyan, Ba, molaè dâri kanto dhâggi' sarè, Ba, lakè' ka kandhâng. Raghâ bi' sampèyan, kemma cèthak ka kakè, ko. Kapan la ètemmo cèthak, pas tegghu' pasekken bi' sampèyan. Kapan la ètegghu' sekken sampèyan pas ngoca', "Nawaitu nyèyoma Hajar Aswad lillahi ta'ala." La pas thot-sorothot mon ta' tèghâsar jhâ' ambuwâghi. Apana polè bâlâkè' lakar la celleng polos, asli cè' aswaddhâ jâ, Bang. Apa jhâ' la ghellâ' ongghuwân, rè, Bu'? Mon bâdâ orèng binè', parèngaghi, parèngaghi. Nè, ghellâ', ongghuwân bâdâ kètab panèka. Tèngghu neng Adabul Mar'ah, tèngghu neng Uqudul Lujain, tèngghu neng kètab Fathul Izar. Bânnè kèng adhâ-kandhâ ghulâ nèka. Madâpa' hokom, yâ, coma jhâ' mantan akandhâ nèka, palèng ikhtibar akandhâ aturunan ghu'-lagghu'. Mon bâdâ rèng binè' pas mènta kaadâ' ka sè lakè', bânnè karo nyèyom Hajar Aswad ghânjhârânna padâ bân aziarah ka Mekkah, èdingngaghi, mon bâdâ rèng binè' pas mènta kaadâ' ka sè lakè', padâ bân aziarah ka Mekkah. Mangkana kèdhi' sampèyan, Bi', kapan tèdungnga sè lakè' entarè ka langghâr, lesso kakè, Ka'. Arapa, Lè'? Mon ta' cè' lessona ko' mènta ater apa? Dâ' emma'a, terro entara ka Mekkah Madinah. Mon sè lakè' pangartèyan, pas nyambit apana polè ka Mekkah Madinah, Lè', makè la ka Hongkong èpadâpa'a ko'. Ajâ kol 8, Bu', kol 2 jâgâi polè. Ka', mon ta' cè' lessona pola jhâ' mangkadhâ sakalèyan aghi. Can sè lakè', "Mayu, mayu, mayu, ngènep dissa jhâ' molè pèssè ko'." Sobbhu, pas jhâ' adzan, "Sholatu khairum minan naum." Can sè binè', Ka', "Wong ghi' ta' abhâjâng pola jhâ' mangkadhâ sakalèyan aghi." Sè lakè' ghâr-ghârân adâ', Lè', tompes pesawat ta' èko. Ijâ ka Mekkah mon ta' nompa' pesawat, nompa' apa, Bu'? Dhâddhi mangkèn ghulâ bân sampèyan makè ta' bisa ka Mekkah dhigghâl. Hajji è kanto bhâi, ghi. La umroh bân malem jhâ' bu-ambu sampèyan. Pon. Dhâddhi, pon abâli polè. Hidup di zaman samangkèn bânnya' fitna kaulâ ajunan, torè anyo'on ghulâ bân sampèyan orèng Madhurâ mandhâr bi' Allah èpasalamet. Amin, Allahumma. Kèng coman, dân ghulâ ghi' ta' mangghi zaman padâ bi' mangkèn nèka, Bapak Ibu hadirin. È dâlem hadis bâdâ sèttong hadis saka'dinto. "Al-masjidu gharibun fima baina qaumin la yusalluna fih." Masjid ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, aneh. Masjid nèka bhâkal asing. Ca'èpon Imam Nawawi, "Ai ba'idatun anil munasabah." Masjid nèka ta' pantes, masjid nèka ta' cocok. "Fima baina qaumin la yusalluna fihi." Mon bâdâ masjid, ternyata orèng sè bâdâ sakitarra masjid nèka ta' abhâjâng, ta' toman entar ka masjid. Hadis nèka lambâ' èngen-kangen sareng para ulama. Masa' bâdâ hadis ta' toman èbhâjângè? Mungkin masjid nèka èangghuy, maksodda bânnè masjid ngarong, otabâ mungkin masjid dhâddhi. Lambâ' nèka secara akal ta' maso' hadis. Masa' bâdâ hadis ta' èbhâjângè? Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-masjidu gharibun fima baina qaumin la yusalluna fih." Masjid nèka bhâkal asing, masjid nèka bhâkal aneh, masjid nèka ta' pantes. "Fima baina qaumin la yusalluna fih." Mon masjid nèka ta' ètempatè abhâjâng, mon masjid lo' toman ètar-èntarè. Ternyata mangkèn taon 2021 sareng Allah èpapaddhâng. Ternyata masjid ta' èentarè nè bâdâ ongghu mangkèn. Nèka napa ènggi? Bâdâ napa tadâ'? Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu kèngèng 1400. Nanti masjid itu akan aneh, asing. Kapan? Ketika masjid ta' toman èentarè. Mangkèn Madhurâ, alhamdulillah, aman, bi' kèng mon è Jhâbâ mangkèn nèka masjid. Paghârra ègembok, èberri' bâcaan, "Masjid ditutup untuk umum untuk sementara waktu sampai pada waktu yang tidak ditentukan." Semua masjid di kota-kota besar, paghârra èkunci, labângnga ègembok. Alhamdulillah, è Madhurâ ta' sampè' saka'dinto. Amin, Allahumma. Coba, è Torjunan bân Macaja, bâdâ masjid, paghârra èkunci. Adâ' jhâng masjid tadâ' paghârra. Apana sè èkunciyâ? Èkunciyâ labângnga, labângnga lo' dhâddhi ghi'na. Bân polè makè bâdâ labângnga, jhâ' cendhâlana abukka'. Apa ghun maso' dit pokok mon la bân rèng Madhurâ nèka adâ' mennengnga orèng, Bu. Mangkana sokkor dhâddhi rèng Madhurâ sampèyan. Mangkana laènna kabbhi masjid èkunci, rèng Madhurâ ta' nèng kunci. Apana sè èkunci jhâ' dhângan adâ' labângnga masjid. Kala mon ka rèng Madhurâ mèkkè polisi nèka bingung sè ngadhebbhâna. Ta' èbâghi ka Sorbhâjâ, èambâ' è Suramadu, nyo. "Pak, mau ke mana, Pak?" "Mau Surabaya." "Punya surat swab?" "Ta' andi', Pak." "Andi' surat vaksin?" "Marè vaksin?" "Ghi' ta'." "Aswab ghâllu, Pak." Ètanya'aghi polisi, "Sampèyan marè aswab, Pak?" Èko. Cengngeng polisina ètanya'aghi dâ' iyâ. Nyambit polisina, "Sudah, Pak, saya sudah swab." "Kemma soraddhâ èko?" "Ada di kantor." "Iyâ, padâ andi' bâdâ è roma èko." Pas mennanga mon ka rèng Madhurâ. Jhâ' rèngan polisi lampu mèra, sala guncing tello' ta' helman, nerabâs lampu mèra rèng Madhurâ. Mangkana rèng Madhurâ nèka makè polisi ghetton. Jhâ' rèngan la peddhâng lampu mèra, atolè-atolè tadâ' orèng, pas langsung nerabâs, dhi. Pas ètemmo polisi, prit, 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 "Minggir, Mas, minggir, Mas." "Sampèyan onèng ghi' carana asapèdaan?" "Onèng, Pak." Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra ta' ollè narabâs kacuali ambulan? Onèng, Pa'. Sampèyan onèng jhâ' è kanto bâdâ lampu mèra? Onèng. Sampèyan onèng jhâ' ghi' bhuru lampu mèra tempona odi'? Onèng, Pa'. Mè' narabâs, Mas. Jhâ' ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pa'. Dâ' remma mon rèng Madhurâ. La mon rèng Madhurâ, mungkin ghi' anyama rèng Madhurâ nèka, insyaallah makè alabâna profesor ta' kèra mennang, ghi. Ta' kèra, profesor ta' kèra mennang mon alabân rèng Madhurâ. Ana pènter-pènter kabbhi. Jhâ' mangkèn nèka ekonomi dunia itu dikuasai oleh Cina. Perdagangan global itu Cina yang menguasai. Cina salah satu negara kaya yang hampir menguasai seluruh dunia di dalam perdagangan. Artèna, soghi bânnya' pèssèna, sampè' Indonesia andi' otang ka Cina nèka bânnya'. Kèng coma mon rèng Madhurâ pagghun mennang, sampè' bâdâ bâcaan, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Rèng Madhurâ salangkah lebbi ngadâ' ètèmbhâng Cina. La soghi luar biasa, negara-negara laèn kala ka Cina, Madhurâ mennang ka Cina. Sampè' bâdâ bâcaan, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Èkèr-pèkkèr ongghuwân, ghulâ mon entar ka kottha Bhângkalan, entar ka Sampang ongghuwân. Mè' ètemmo, mon bâdâ Cina mokka' toko emmas rajâ, selangkah lebih maju di depannya orèng Madhurâ jualan kacang. Kèr-pèkkèr bhender orang Madura itu selangkah lebih maju dari Cina. Mon Cina mokka' perusahaan HP, ya adâ' pas ngampar budhek bân ghedhâng. Pas ètanya'aghi, "Mellè HP, Na', yâ?" "Mara mon ta' mellè HP, mellè kacang ghâllu, èko." Nèka Cina sè ngontrak toko nèka bân taonna polowan juta. Sè rèng Madhurâ gratis. Kontrak apa jhâ' ghedhâng èghibâ molè pan marè adhâsar. Kala sokkor dhâddhi rèng Madhurâ sampèyan. Mon sampè' bisa makala Cina nèka, naghârâ laèn ta' bisa kecuali Madhurâ. Pramèla ka'dinto torè. Èbâli'na polè. Dhâri adâ'. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ketika meruntut dari hadis-hadis baginda Rasul, "Saya'ti zamanun ala ummati," bhâkal dâteng budiyân ka tang zaman, "yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan," lebur ka lèma', loppa ka lèma'. Sè intina hadis nèka nunju'aghi bahwa è akhir zaman bhâkal terjadi kajhubâ'ân. Kanjeng Nabi adhâbu bahwasanya, "Al-masjidu gharibun fima baina qaumin la yusalluna fi." Masjid bhâkal aneh, asing ketika ta' èbhâjângè. Mangkèn kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè èdhâbuwaghi Kanjeng Nabi nèka ampon tèbâ. Torè anyo'on ghulâ bân sampèyan orèng Madhurâ, mandhâr bi' Allah kaulâ ajunan èpasalametta. Amin. Mandhâr ghulâ bân sampèyan bi' Allah nèka pagghun èpabhâghusa. Amin. Secara umum, kaulâ bân sampèyan. Secara khusus, torè du'aaghi mantan sè kaduwâ. Anapa sabâb? Mantan ka'dinto kan tojjhuwân akabin li hifdin nasal, untuk ajâgâ na' poto. Ta' ènggi? Pramèla ka'dinto rabuna ghulâ bân sampèyan torè du'aaghi. Mon mangkèn zaman ghulâ bân sampèyan la jhubâ' kadhi ka'dinto, kadhi napa zaman na' poto-na' poto ghulâ bân sampèyan budiyân? Otabâ potra-potrana mantan budiyân? Pramèla ka'dinto torè du'aaghi pongalong-polong. Mantan nèka pottrana mandhâr bi' Allah èpapagghuna padâ bân kondisi ghulâ bân sampèyan orèng Madhurâ. Èpapagghuna istiqomah è dhâlem kasaèyan. Sè laèn ollè ta' saè. Sè laèn ollè jhubâ' mungkin. Zaman ollè aobâ. Kèng na' poto ghulâ bân sampèyan secara umum. Bân na' potona mantan sè kaduwâ sè bhâkal kalowar dhâri mantan. Torè du'aaghi mandhâr dhâddhi na' poto saè, dhâddhi na' poto solihin bân solihat, dhâddhi na' poto sè pagghun ta' aobâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi na' poto ahli-ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Apa-napa mè' parlo èdu'aaghi? Pottrana mantan bân pottra kaulâ ajunan, karna èdhâbuwaghi bi' ulama, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika bâdâ parkompolan bânnya' kadhi mangkèn nè, pas dâpa' ka bitongan 40 orèng, maka dhâri 40 nèka bâdâ sè èangka' dhâddhi wali sèttong. Dhâddhi mangkèn kala' parlo adu'a kaulâ ajunan. Bapa' Solla ka'dinto mangkèn marabu ajunan kèng ngemmès du'a. Saten-bhuntenna du'a untuk pottrana mantan. Karna anapa mè' pottrana mantan èdu'aaghi? Karna Imam Ghazali adhâbu, "Min a'dhami maqasidin nikah li baqa'i naslil anam." Orèng akabin, rèng lakè' abinè, rèng binè' alakè, nèka tojjhuwân sè palèng rajâ, tadâ' polè kèng untuk ngamri na' poto. Orèng nikah akabin, tojjhuwân sè palèng rajâ kèng terro andi'â pottra. Pramèla ka'dinto du'aaghi pottrana mantan sè bhâkal lahir, bân pottrana ajunan sè ampon lahir. Samoghâ sareng Allah èpadhâddhi na' poto saè, solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Bân torè du'aaghi mantan sè kaduwâ, mandhâr bi' Allah lekkas ngaghungè katoronan. Amin. Anapa mè' saka'dinto, Bapa' Ibu? Pottra ka'dinto merupakan lan-jhâlân kasaèyan ka orèng seppo. Orèng andi' ana' nèka, pastè ana' nèka ngèbâ kasaèyan bân kasalameddhân ka orèng towa. Conto, mon sampèyan andi' pottra, pas pottrana onèng ngajhi, ta' osa matè, ghi' odi' pas sampèyan bhunga. Bhunga ta' bhunga? Ta' osa onèng ngajhi, anapa polè, pas è sakola'an ollè bintang pelajar, ollè bintang tauladan. Adhu, rèng towana sè èpanggil, haram ghuruna ta' ongghâ. Padahal sè ngajhâr nèka ghuruna. Kèng mon ana' nèka saè, pastè rèng towa sè èpasaè kaadâ'. Èngghi napa èngghi? Ompama ghulâ bân sampèyan andi' ana' ta' sempat asakola, ta' sempat ngajhi, pas dâpa' omor ghi' kènè', ana' nèka ca'èpon ulama pagghun ngèbâ kasaèyan. Bâdâ sahabat Rasulullah andi' pottra. Pottrana ghi' kènè' adhingghâl dhunnya. Sahabat nèka sossa lowar biyasa. Bi' Kanjeng Nabi pas èentarè, "Amma tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadiruk." Kakè jâ' ta' sennengnga, yâ, mon budiyân lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, kakè jâ' èambâ' bi' ana'na sè matè ghi' kènè', ana'na sè matè ghi' kènè' ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân ta' èghibâ. Dhâddhi, mon sampèyan andi' ana' wafat ghi' kènè', adhingghâl omor ghi' kènè', pasabbhâr. Insyaallah ka'dinto tadhâ dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan salamet maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Yâ, sampèyan sè andi' ana' kènè' ternyata ta' matè, dinah jâ' cekkel. Bâbânnè ngèdhing berta hadis jâ pas ngen-kangen, tang ana' lèma' ghu matè sakalè, ko. Torot, sè ta' matè nèka jhughân ngèbâ kasalameddhân, karna ana' sè ta' matè asakola. Ketika asakola pottra kaulâ ajunan ngartè èlmo aghâma. Ketika ngartè èlmo aghâma, insyaallah kaulâ ajunan èpasenneng bi' na' poto. Mandhâr saka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Èfoto polè, dâ, Bu. Jâ' tokang fotona tèghâ ngala' syutingan pan mantanna dâteng. Padahal ka dâlem ghi' buru noro' tokang fotona, jâ' è dâlem èfoto, è lowar foto. Ghulâ kanto para' sajjhâmma haram bâgi sèttong adâ' moto èngghi. Jâ' lakar sanèka, lakar kèyaè nèka mon alabân bân mantan nèka kala. Ceramah nèka mon apolong bân mantan nèka kala, kala dârâjhât. Katoju'anna bhâi laèn nèka, Ma. Sala mantanna sè lakè' sala la ghântheng, pas ghi' èbeddhâ', yâ adâ' ghulâ pas cè' cellengnga macem. Sala la celleng ghi' koca'an celleng, pas ghi' kalambhiyân celleng, emba pas ngoca', "È kemma mowana mè' celleng kabbhi kana'." Apa ca' ghellem pennong bân tisu rè bhâkal ghâbuk. Ghulâ bânnè kèng celleng kèng polana mantanna konèng, ghulâ pas dhâddhi celleng. Orèng nèka kan apa ca'na pembanding, ta' èngghi? Èngghi. Ghulâ nèka mon afoto bân Jokowi pandhâ'. Kèng mon afoto bân Kè Ma'ruf Amin, ghulâ enten seddheng èngghi. Dhâddhi orèng ghulâ mon neng kadhibi' ghellâ' kan konèng, ta' èngghi? Kèng polana apolong bân mantan jâ celleng ghulâ. Mangkana makè nè'-binè'an ghulâ kan serrèng ngabâlâ è man-kamman. Rèng binè' nèka mon terro raddhinna duwâ', sè partama daimul wudu, ahli audu, sè nomer duwâ' nyarè kanca sè jhubâ'ân. Sampèyan makè raddhin, mon kancana jhung raddhinan polè, jhubâ' sampèyan. Padâ ghulâ bânnè kèng ta' ghântheng, kèng polana mantan lakè' jhung ghânthengan, yâ èlang jiyâ. Dhâddhi orèng nèka napa ca'na pembanding, ghi? Mangkana sampèyan mon terro raddhinna, Bu', sè partama nyarè kanca sè jhubâ'ân, sè nomer duwâ' audu, bhâtal audu, bhâtal audu. Nèka nyamana daimul wudu. Sampèyan padâ daimul hadas sakento' etto'. Mangkana raddhin nèka bânnè beddhâ'. Sampèyan mon terro raddhinna bânnè beddhâ', wudu. Ngghi, bânnè pas aobâ kapan audu, bânnè kèng sè ngabâs jân lebur, sè ngabâs senneng. Sampèyan mon jân abeddhâ' jân ta' kèra audu, arapa? Tako' ngalto' beddhâ'. Adhu, mon mangkèn rèng binè' apa sè lo' èpasang, jhâ' mowana tèghâ enga' mandhârâ, Bu'. Alès pas ècokor èpakènè', arapa lè' mancèrèt, ko. Bâdâ sè lebbi sara'an polè, bânnè karo ècokor, èpakènè', èpaghemmet, èpatadâ' sakalè alès. Kapan adâ' pas èyallè èpakaattasan. Ngallè pondasi ta' cocok dhing Pangèran la'na. Pas èpacelleng bân po'lot cella' dâi. Èghibâ ka acara mantan teppa'na èpello pas aghili alès saadâ' biri. Pola tawaf sa'ap kasèyangan rowa. Bâdâ polè mangkèn èberri' irep ngèdhirap dinna'. Rapa, Bu', sè ngèdhirap, Bu'? Sidhu, Bu'. Lebur pana kèdep, pala tao nang-konang rowa. Bâdâ make up anyar mangkèn, make up ala Nisa Sabyan. Enga' napa? È pèngghir tèngal nèka èparamèra dhi'-dhiddhi'. Nisa Sabyan lebur jhâ' orèng raddhin kolèng potè. Lakona anyanyi, è dinna' jhâ' ngarè'. Kolèng coklat. Pas èparamèra dhi'-dhiddhi', lebur pan marè èpamèra, pala tao bi' dun-budun rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa jhâ' ghellâ' fotona ta' salpa' dhâggi' mantan? Nah, kèng pon nomerra ghi' la sajhâjhâr bân ghulâ nèka. Alèng, apa kakè, Bu'? Ta' bâdâ 21, ngono. Berapa, omor berapa sampeyan? Ah, jhâ' 22, Bu'. Ghulâ 19 lebbi jhâ'. Jajan. Tanangnga mè' ghulâ ajâ netto' tanangnga. Lha. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, èbâlina polè. Sebagai kesimpulan, ghulâ bân sampèyan mangkèn odi' è zaman, sè zaman nèka bânnya' fitna, bânnya' kajhubâ'ân, ènggi? Bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi sajân akhèr zaman, sajân jhubâ'. Tapè ghulâ bân sampèyan sebagai orèng Madhurâ, alhamdulillah, sampè' mangkèn èjâgâ pagghun saè. È tempat laèn bânnya' rèng ta' abhâjâng, rèng Madhurâ pagghun abhâjâng. È tempat laèn bânnya' rèng ta' apasa, ghulâ bân sampèyan pagghun apasa. È tempat laèn masjid ètotop, alhamdulillah ghulâ bân sampèyan ghi' bisa ka masjid. Samoghâ'â bânnè coma ghulâ bân sampèyan, na' poto ghulâ bân sampèyan mandhâr pagghunna bhâghus. Amin. Secara khusus, na' potona mantan sè kaduwâ nè, Mbak Olivia, pottrana mandhâr bi' Allah èpapaghuna bhâghus, sehingga meskipun zaman sajân ngakhèr, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na' potona pagghun saè, pagghun tako' ka Allah. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, pongapolong bânnya' orèng, torè du'aaghi. Mantan sè kaduwâ mandhâr dhâddhi pasangan sè barokah. Amin. Langgeng dhunnya akhèrat. Amin. Kaduwâna nèka bi' Allah dhuli èparèngè pottra. Amin. Mon parlo, Mbak Olivia, du'aaghi bân taon mandhâr rembi'â nèka, amin. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Mandhâr norona ka Siti Hawa bân Nabbhi Adam. Siti Hawa nèka andi' ana' binè' 24, andi' ana' lakè' 23. Mon Mbak Olivia nèka pas noron dâ' ka Siti Hawa, insyaallah andi' ana' 47. Bâca ghellâ' amin dâ', Ibu. Mon la 47 ta' osa ajhân, Bu, asim bângalto ana'na ghi. Du'aaghi mandhâr bânnya' pottrana, bân mandhâr pottrana saè sadhâjâ, bân mandhâr sè kaduwâ ka'dinto sareng Allah èpapolonga, bânnè coma è dhunnya saos, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr ta' asa'-pèsa'a polè. Amin, Allahumma. Mangkèn keluarga Bapak Solla sè abâdâ'aghi acara bânnya' biaya sè èpakalowar. Samoghâ biaya sè èpakalowar karna ka'dinto bentuk ibadah mandhâr bi' Allah èghântèna kalabân ghântè sè lebbi bânnya'. Amin. Ajunan sè rabu ka kanto nè, kèng dhemmi nyombhâng du'a dâ' ka mantan sè kaduwâ. È compo'na andi' karèpotan èdinggâllaghi, andi' lako èdina'aghi, ana' kènèng èghibâ, paya, lesso, sengka, ngantok kèng pagghun èjâ-kajâ dhemmi kasampornaan acarana Bapak Solla, maka sampèyan sè rabu èdu'aaghi bi' ghulâ, mandhâr dhâddhi orèng sè salamet tekka hajhât, mandhâr dhâddhi orèng sè lanjhâng omor tor barokah, mandhâr bânnya' rejhekkèna untuk sarat ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân mandhâr sampèyan sè hadir nèka èpatekka'a dâ' ka Mekkah Madinah sareng Allah. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir ta' èpasèdhâ'â mon ta' asango kalimat la ilaha illallah. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli-ahli sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Samoghâ sadhâjâ arebbhân bân du'a sè èatorraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma. Akadhiyâ dhâbuna ulama bahwa ketika lebbi dâri 40 du'a ka'dinto èijabah, sehingga ngèbâ'â kasaèyan dâ' keluarga Bapak Solla, dâ' keluarga mantan, tor jhughân secara umum dâ' keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Hadirin, hadirat sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', sanaos sakonè', samoghâ bisa èghi'-ghighi', bân dhâddhiyâ motivasi ka abâ' ghulâ bân sampèyan untuk pagghun bhâghus, meskipun zaman mangkèn ampon aobâ, ghulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah pagghun èjâgâ'â. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mènangka fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kasala'an dâri sè èpadâpa', kasala'an ka'dinto asli karna kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ pribadi. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sareng du'a èngghi. Ngèrèng pas tutup. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdasy syakirina, hamdan na'imina, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم ألف بين العروسين. اللهم ألف بين سيلا أوليفيا وزوجها زين العابدين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء. وألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء. وارزقهما أولادا مباركين. وارزقهما أولادا صالحين. وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربي ربنا على النور المبين أحمد المصطفى وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ببركة أسرار الفاتحة.